ʻOku ou kole atu ke fai muʻa e faingamālie ko eni ke hoko ko e fakataukei ki he polokalama ʻa e fefine. Fakafetaʻi ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ko e ʻOtua moʻui mo moʻoni ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ou kole ke u hūfanga he malumalu ʻo e fuka ʻoku kei vilingia, ʻoku kei lākoifua ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae pehē ki hono Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu foki ki he kelekele ʻeiki ni, kae pehē ki he ongo faifekau kuo nau ō mai, ngaahi meʻa heni ke fakahoko e fatongia mamafa ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakatapu makehe ki he tangata faiʻaho, ʻe Sione Laki Moimoi Lātū. Pehē foki ki he fahu, kae pehē foki ki hono tuofefine ko ʻAlisi Kashiwamura, pea mo hono hoa ne na folau mai mei Siapani ke tau kau fakataha he efiafi ni. ʻOku tau kau fakataha foki pea mo Helu mo e kāinga mei Foa, kae pehē kia Tuʻisoso mo e kāinga Tuʻivakanō mei Kolotau. Fakatapu foki ki he fānau, kia Paula, Mōsese, Siua, pea mo Pepe. Kae pehē ki he uaifi, Susana Pulu Lātū, fatongia ko ia ʻo e tauhi tangata faiʻaho he ʻaho ni. Ko e tangata ʻo e ʻaho, ko e tangata mei he lolo ʻa Halaevalu. He naʻe nofo ʻa Tangulu ai, te ne siʻaki hono hingoa kae haʻu ia ʻo lata ʻi Foa. Ne nofo he ʻAlo Hehea, he moʻoni e fatu ʻa Kuini Sālote, ʻo kei fakatoukatea pē langi ko Mongatapu. Pea ne fakatupu ai ʻa e hako ko eni. Pea ʻoku nau lōnuku heni ʻa e fakafofonga ʻo e kāinga Foa he efiafi ni. Pea mei he lolo ʻa Halaevalu pē, ko e fefine. Naʻa ne foaki ʻa e tangata ko Satame Havea. Fānau ʻe Satame Havea ʻene fānau tokolahi. Pea ʻofefine ʻo Sione Havea, naʻa ne talaange, ʻo, te u ʻalu au ki Nukunuku. ʻO fai ai fakatupu ʻo Fisiʻihoi, Fīnau, pea mo e ngaahi hako kehekehe, pea naʻe ʻi ai hono ʻofefine ai ko Tongi. Faifai ʻa e tā pepa Tongi ia ki Kolomotuʻa, ʻe Sālesi Moimoi. Pea mei heni kau hele Monga. ʻOku ʻilonga pē taimi ʻoku nau ʻasi ai. Fakafofonga ia ʻa e faʻē ʻa e tangata ʻo e ʻaho ni. Tau fanongo ki he hisitōlia pea tau ʻilo. Ko e malaʻe tau, ko e malaʻe pē ia ʻo ʻIka Lalahi. ʻOku ou kole atu, he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e faifekau ke ne fakahoko ʻa e himi, kae pehē foki ki he lotu kamata ʻo e fakatapui ʻo e kātoanga ni. Ko e kātoanga ni ʻa Vavaʻu mo Nukunuku mo Foa. ʻOku tau fakatahataha mai ai he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Pea te kole ke tau hiva fakataha mai he himi ko eni. 325 himi, himi ʻa e Siasi ʻAhofitu. Pea te u lau pē kupu ʻuluaki, pea mo e tau ke tau hiva mai ai he efiafi ko eni. 325, ko e tupuʻanga ʻo e ʻofa. Ko e ʻofa ko e tuʻunga ʻo e fiefia kotoa. ʻA e ʻofa hangē ko e ʻOtua ki he kakai kotoa. Ko e ʻOtua, ko e ʻofa ia, ko ʻetau Tamai foki ia. Taau ke tau hoko ki ai, mo ʻofa he kakai, ʻo tokanga mo tokoni, mo ʻofa moʻoni. Lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua naʻa ke fakatupu ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Talamai ʻoku kātoi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ko eni, ʻo hono tokameʻa ʻi he ʻAfiona. Ko e ʻOtua lahi, ko e hau toka, ko e hau taʻeliua. He efiafi ni mau lau monū mo lau koloa ʻemau fakataha mai ki he malumalu ʻo e fale ko eni. Koeʻuhi pē ko e kātoanga mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. He kuo kamata ia, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku mau fiemaʻu pē ʻa hoʻo tataki fakafou he Laumālie Māʻoniʻoni he efiafi ko eni. Ke kau ia mo kimautolu ʻi he toenga ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi mo mau fakamālō atu. Koeʻuhi ko e tauhi ʻa e ʻAfiona kuo fai ʻo lave ai ʻa e tamaioʻeiki kuo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he efiafi ko eni. Fakamālō Tamai e tauhi kuo ne aʻusia e taʻu fakafolofola, ko e taʻu fakakoloa ʻi heʻene fonongaʻanga he māmani ko eni. Te u fiefia ai ʻa e fāmili, fiefia ai ʻa e ngaahi maheni, mo e kaungāmeʻa kotoa pē, ke mau kau fakataha ʻi he houa ko eni ʻi he kātoanga fakafiefia, ʻo ʻikai ko ha toe ʻuhinga Tamai, ka ko ʻemau fakafiefiaʻi pē mo fakafetaʻi kiate koe ʻa e ʻofa hulu, ʻa e ʻofa ʻaufuatō kuo lave ai ʻa e tamaioʻeiki. Pea pehē pē kiate kimautolu he houa ko eni. Mau fakafetaʻi atu. Ko e fakafaingamālie ʻa e meʻa kotoa ka mau kātoa mai ke kamata ia ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia he houa ko eni, ʻe tāpuekina pē ʻa e tamaioʻeiki, fakakoloaʻaki ia ʻa e mālohi, kae ʻumaʻā foki ʻa e ivi mo e sino moʻui lelei, pea pehē pē ki he uaifi, fānau, fanga makopuna, kae ʻumaʻā foki e fahu, mo e toenga ʻo e fāmili hono kotoa. Siʻi ngaahi kaungā maheni mo e kāinga ʻofa kotoa pē, nau fononga mai mei he ngaahi feituʻu mo e ngaahi potu kehekehe. ke mau kaungā kau fakataha ʻi he maʻalali pea mo e fakafiefia ʻo e efiafi ko eni. Mau lotu atu, ʻo hanga atu ke ʻafio pē ho Laumālie ʻi he feohiʻanga ni, ʻi he efiafi ko eni. Ke mau fiefia fakataha pea mo e tamaioʻeiki, koeʻuhi ko e fakakoloa lelei kuo ke fai ʻo lave ai ʻene moʻui. Tāpuekina kimautolu ni hono kotoa he efiafi ko eni. Tangataʻeiki faifekau ʻoku ʻamanaki ke ne tataki kimautolu ʻi he folofola he efiafi ni. Tuku ke lea pē Laumālie ʻiate ia he pōpoaki mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. Fakaaʻu ʻemau lotu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tonu ke hū mo aʻu ki ai. Mau manatua pē kinautolu ʻi he kau ngāue ʻapi ko eni. Fai hono teuteu lelei ʻa e ʻapi, koeʻuhi pē ko e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Tali atu kimautolu ʻEiki, fakamolemole ʻemau tōnounou kotoa pē, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Palesiteni ʻo e ʻAhofitu, ʻa Saiavea, mo ki he fai ko ia lotu fakaava pongipongi, ʻa e efiafi. Ka ko e akonaki ʻo e ʻaho fakahoko ia ʻe he Faifekau ʻa Peni Moto, mei he Siasi ʻAhofitu pē. Kātaki ke liliu e polokalama. ʻE fakahoko eni ʻa e hiva ʻe he mokopuna ʻe taha ʻo Sione, ko ʻAlisi Lātū, ko e ʻofefine ʻo Siosiua, pea mo Lisia, pea te na hiva mo ʻAtolomaki, pea hili ko ia pea te tau toki hoko leva ki he devotion. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku fai he ngaahi haohaoʻanga pehē ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, he naʻe ʻikai ke u haʻu au he efiafi ni ʻoku ou mateuteu ke fai ha lea. Ka ko e meʻa pē ia ʻe hoko. Ko e kau tangi tuʻufaki ke paasi e pulu, pau pē ke tau tuʻu mateuteu. Ko e hoa au ʻo Siua, ko Siua ʻoku siʻisiʻi taha he fānau ʻa Sione Moimoi pea mo Susana, pea ko homa kiʻi ʻuhiki eni, ko ʻAlisi, fakahingoa pē, ko hono mehikitanga ʻAlisi, pea ko e foʻi hiva ʻe hiva ʻa ʻAlisi he efiafi ni, ʻoku ui ia ko e Edelweiss, mei he Sound of Music. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ne hiva e foʻi hiva, he naʻe taʻu 5, taʻu 4, taʻu 3. Ko e taimi ia naʻe foki mai ai ʻa Siua mo Paula mo Pepe mo Sese ki Tonga ni, nau kei siʻisiʻi. Pea ko e Sāpate kotoa pē, ko e foʻi faiva ko ia Sound of Music, naʻe tā ko ē nau sio ai. Pea ko e kau helemonga ko ē naʻa nau kei ʻi ai ko e taimi ko ia, nau ʻilo ko e efiafi kotoa, ko e efiafi Sāpate kotoa pē, ko e Sound of Music ʻe tā, pea te nau ō mai ki Helemonga ʻo fai ai e sio Sound of Music. So ʻoku ou fakamālō kia Make, heʻene loto, for graciously accepting to teach Alisi the song and being her piano and music teacher. But I won't keep you all any longer, and I'm gonna turn the mic over to my daughter, and please feel free to sing along with her if you know the song as well. Edelweiss, Edelweiss, ʻaupito ʻAlisi, mālō ʻaupito Lisia, fakahoko fatongia ko ia. Kātaki ʻoku fetongi ʻa e akonaki ʻo e ʻaho ni, ʻo e efiafi ni, ʻe Faifekau Heilala Feʻao Moeata. Kātaki ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa Penimoto ʻInoke he efiafi ni ke ne fai ʻa e devotion ki he birthday ʻo Sione he efiafi ni, ka te u fakaafeʻi ʻa Faifekau Heilala Feʻao Moeata ke ne fakahoko fatongia ko ia he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakakakato muʻa ʻa e fatongia he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakamolemole, ka ʻoku ou lau ko e monū mo e tāpuaki e faingamālie kuo kounaau ke fakahoko atu e fatongia ko eni ʻi hono fetongi ʻo e siʻi faifekau mālōlō naʻe tonu ke ne fai e fatongia ko eni ʻi he efiafi ni. Ko e Saame 23, ko e Saame ʻiloa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia ʻiate kitautolu hono kotoa pē, ʻi hotau ngaahi loto fale, pea mo e ngaahi funga vaka ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku fakamoʻoni mai kiate kitautolu, ko e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ko e kalauni. Fungani ia ʻo e fakatupu haohaoa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi tatau pea mo hono anga. Ko ʻene tauhi ʻoku fai kiate kitautolu, ʻoku ne faitotonu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko ia kuo tau aʻusia ʻi he efiafi ko eni. Ko e efiafi ni pea mo hono ʻuhinga, ʻoku ou tui ko ʻetau vakai ko ia ki he tamaioʻeiki, ko e tangata ʻoku hoʻona ʻa e ʻaho. Ko e moʻoni moʻoni ʻa e fakakaukau ʻoku talaloto ki ai ʻa e tangata tohi Saame. Moʻui ʻa Sione, naʻe ʻikai ke faingofua. ʻA ʻene inu ʻa e fīsinaua, pea mo e haʻahaʻa ʻo e pilikimi ko eni. Kae tautefito ki he faingataʻa ne hoko kiate ia. Meaʻi pē ʻe he tokotaha kotoa pē ʻi he malumalu fale ko eni. Ka ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni, ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai, kau tauhi sipi ʻa e tamaioʻeiki ni, ko ʻene falala naʻe tuku kotoa pē ʻia Sihova. Ka koeʻuhi ko ʻene falala naʻe ʻia Sihova, naʻe tō moʻona e palōmesi pea mo e talaʻofa ko eni ʻi he Saame 23. Hangē pē ko ia naʻe fai ai ʻa ʻene tauhi ʻa hono ʻEiki. ʻOku ʻikai mo ha toe tauhi ia ʻe tatau pea mo e tauhi ʻa ʻAtonai Sihova. ʻIkai te ne masiva ʻi ha meʻa ʻe taha, ʻo aʻu pē ki he moʻui, ʻo hangē ko ia kuo ne aʻusia he efiafi ni. ʻOku tokoni mai ʻa e palōfita ko ia ko ʻAisea, pe ko ʻĪsaia. Vahe 46, ʻoku ne fakamoʻoni mai kiate kitautolu. Ko e tangata kotoa pē ʻoku fanauʻi mai ki he maama ko eni, ko hono fakakaukau ia, talu pē pea mei manava, ʻoku ʻikai mamaʻo e ʻOtua pea mei he tokotaha kotoa pē. Hangē pē ko ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻi he talanoa ʻa e Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa e fakatupu naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola pē, ʻo ne fakateunga e ʻunivēsi ʻo aʻu mai ki he ʻaho onoono. Hangē ko ia ʻoku tau fakatokangaʻi kotoa pē he talanoa ʻa e tohi ʻa Sēnesi. ʻIo, naʻa ne maʻimoa ke ne takao ʻa e ʻuluaki tangata pea mei he efu ʻo e kelekele. Koeʻuhi ko ʻenau langi mamaʻo ʻi honau tatau pea mo honau anga. Ka ke hā ai ʻa e ʻīmisi pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ia kuo tau aʻusia he efiafi ni. Pea pehē ʻe he fakamatala ʻa e palōfita, talu pē pea mei manava, mei hono fatufatu ʻo kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata, ʻi heʻetau tupu hake, fuʻu tangata, pea naʻa mo ʻetau ʻuluhina, ko e talanoa ia e veesi, ʻoku kei fai pē ʻe Sihova ʻene tauhi, ʻo teʻeki ai ke ne liʻaki kitautolu, ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ou tui ʻi he efiafi ni, Sione, ʻoku ou tui, kau kau kotoa pē ʻi he fakafetaʻi ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Pea ko e tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo hoʻo moʻui. ʻO hangē ko ʻene talaʻofa. ʻIo, ʻe ʻikai faifai ange te ne liʻaki koe ʻe nounou ha toʻukupu. Ka te ne ʻiate koe maʻu ai pē. ʻO aʻu pē ki he tuʻunga ʻo e moʻui ka malumaluʻaki mai ʻa mate, te ne kei hoko pē ko ho takaua. Pea ʻoku ou tui hangē pē ʻoku ke fakamoʻoni ki ai, he ʻikai te ke manavahē koe ki ha kovi. He ko Sihova, ko ia ʻoku mo feohi, pea ko ia ho tauhi. Talamonū atu ki he ʻAnga ʻEiki ʻo fai tāpuekina koe ʻe Sione. Fakalahi atu ʻa e ngaahi ʻaho ki hoʻo moʻui, pea pehē ke kei hoko ai pē hoʻo moʻui ʻi he fakafeangai ʻoku ke fai, ke kei langilangiʻia ai pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Mālō. Mau lotu ke hiki homau leʻo ʻi he fakafetaʻi he houa ko eni. ʻE talaʻehai, ʻe toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe tatau pea mo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ngata ko e ʻOtua ʻoku taʻengata. Ka ko ho māfimafi, ʻio, ʻa ho ʻofa, kuo taimālie ai ho tamaioʻeiki ʻi he tōnunga ʻa hoʻo tauhi. Kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku meʻa eni ʻa e houʻeiki, ʻaonga e ʻeiki maama, ʻa e ongo fāmili, tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, pea mo e ngaahi maheni kotoa pē. Ke mau fiefia fakataha pea mo e uaifi ʻofaʻanga ʻo Sione, Susana, kae pehē foki kia Paula, fānau kae ʻumaʻā e fanga makopuna. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake kiate koe, ʻe mau ʻilo mau ko e meʻa kotoa pē ʻi he lalo laʻā ko eni ko hono tupuʻanga ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku kei tuʻutai pē ʻa e fungani ʻa hoʻo fakatupu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku kei fakatalutalu ʻaki. ʻO hangē ko ia kuo mau taimālie ai he fononga, ke mau kau fakataha ai he efiafi ni he lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e houa ni. Koeʻuhi ko Siʻi Sione Laki Moimoi Lātū, ʻoku mau fiefia ai he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e kakato ʻa e tauhi ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he taʻu ʻe 70 mālō ʻa hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi homau laumālie, ʻa e maʻu koloa lelei ʻa e ʻAfiona. Neongo ko e fononga naʻe hake ʻi he ngaahi moʻunga, naʻe hifo he ngaahi teleʻa, ʻa e haʻa ʻi he ngaahi vai, ʻa e lahi fau ʻa e fuʻufuʻuni faingataʻa ʻo e fononga naʻe fehangahangai pea mo e moʻui ʻa siʻi tamaioʻeiki. Ka koeʻuhi ko e ʻAfiona fakatatau pea mo hoʻo folofola, ʻoku ʻikai mo ha toe huafa ia ke mau moʻui ai, ka ko e huafa pē ʻo e ʻAfiona. Pea mau fakamoʻoni ki ai ʻo hangē ko e Saame, kuo hoko ko homau akonaki he houa ko eni. Pea mau fakamālō atu koeʻuhi ko e moʻui kuo fakakoloaʻaki hoʻo tamaioʻeiki. Fungani ʻemau lotu ʻi he efiafi ni, ke mahino kiate kimautolu, moʻui ʻa Sione kuo hoko ʻa e ʻAfiona, ho ʻAlo ko Sīsū, ko e ʻEiki ia pea mo e Fakamoʻui. Fai ai ʻa ʻene tauhi māʻoniʻoni ki hoʻo ʻAfio. Pea ne moʻui ʻo fakamoʻoni ai ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻo ivi ngāue mai. Hangē ko ia kuo ne aʻusia ʻi he efiafi ni ʻa e fiefia, ka ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Houa ko eni ʻOtua ʻoku mau lotu, fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio, ko koe pē ʻa e ʻOtua ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ngataʻanga pea mei he kamataʻanga. Ko e fonongaʻanga ko eni ʻoku ʻi he toʻukupu māfimafi pē ia hoʻo ʻAfio. Pea ko ʻemau lotu ʻe Tamai, hifo mai ha monū mo ha tāpuaki ʻo taumalingi mai hoʻo kelesi. Pea ke fakalōloa ʻa e ngaahi ʻaho hoʻo tamaioʻeiki ʻo fakatatau pea mo ho finangalo mo e lahi fau ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Ke ne kei fiefia pea mo e fāmili, pea mo kimautolu e kaungā pilikimi ʻo e moʻui ko eni. Kae kuo hoko mai e māʻoniʻoni ʻa hoʻo pule ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki. ʻOtua ē, ʻoku mau lotu kiate koe, fai tāpuekina ʻa Sione ʻo fakatatau ʻOtua pea mo e lotu ʻoku hake. Susana, ʻoku mau lotu, tāpuaki mai hoʻo ʻAfio. Kae ʻumaʻā e siʻi tauhi ʻoku fai ʻi he fuakava māʻoniʻoni ʻo e husepāniti ko eni, ka ko hono ʻofaʻanga. Pea ki siʻi Paula kae ʻumaʻā e toenga e fānau mo e fanga makopuna. Mau kau fakataha he houa ni ʻOtua. Tuku pē muʻa ke hake ʻa ʻemau lotu, ke aʻusia hoko mai ho finangalo, ko ha ʻinisēnisi namakakala ia ʻi he taloni ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ke fai mai hono fakakakato ʻa e lotu ʻoku hake ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Heilala. Kātaki ko e konga hoko e polokalama te tau hoko atu ki ai ko e puhi ʻo e keke. Pea ko e kole pē ki he fanga mokopuna ke nau nofo pē ai ke fakahoko e keke ʻa Sione. Sorry, ki he lava Sione e puhi keke, so kole pē ki he mokopuna, yeah, Pepe to the eldest granddaughter to blow the candle. Ka tau toki hiva leva e birthday song. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito fānau, ko e pehē ki he fanga makopuna, ko e konga hoko e polokalama, ko e toe fakaafeʻi ʻa Faifekau Heilala Feʻamoeata, ke ne fai e lotu tāpuakiʻi e meʻatokoni ʻo e efiafi ni, pea hili ko ia te tau hoko atu leva ki he pafe. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ko e faingamālie ke mau ʻinasi ai ʻi he tāpuaki ʻo e fakatupu ʻa Hoʻo ʻAfio. Ka ko e ngaahi teuteu naʻa ke finangalo lelei, ʻikai ke ngata pē ke mau hoko ko e kau tauhi kimautolu, ka ke mau pule ki he ngaahi koloa kotoa pē ʻoku fakatupu ʻe Hoʻo ʻAfio. ʻO fononga ʻo e moʻui matelie ko eni, ʻa e meʻaʻilo kuo teuteu ʻe pē fāmili. Kae ʻilo mei ai ʻa houʻeiki, ʻa e maʻa lotu, ʻo tamaioʻeiki ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻE pehē ke mau fakamāmālohi pē mei ai koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Ko e mau lotu ʻe Tamai, tāpuaki mai. Hoko mai ho finangalo ke mau maʻu ʻa e moʻui, pea ke mau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia te ne tokoniʻi kimautolu ki he moʻui ʻa e tangata kakato. Ka ko e mau lotu ʻe ʻOtua, fakamolemole ʻAfiona. Tauange ke hoko ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfio. Feilaulau kuo fai ʻe he fāmili, tokoni kuo fai ʻe siʻi kau ngāue ʻapi ni. Tāpuaki mai ʻOtua, fakakakato ʻemau lotu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau Heilala. Kātaki ko e kuo ʻatā ʻa e tēpile ʻilo, ko e tēpile ʻi muʻa ʻoku seevi mai pē, pea fakahoko mai kau ngāue. Ka ʻoku kole mai he fānau ko e ke kātaki muʻa kae tukuange muʻa ʻa e ongo tēpile ʻi muʻa ko eni, ke na ʻalu muʻomuʻa ki he tēpile ʻilo, pea toki hoko atu leva he toenga. Mou kātaki ko e tafaʻaki ko ē, ko e pāfē ena homou tuʻa ke mou takitaha ʻalu ki hono feituʻu, ko e tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi hoku tuʻa pē ʻa e pāfē ai, kamata pē mei Faʻahi mei tahi. Ka ʻoku ou kole muʻa ki he ongo tēpile ko eni ko e VIP, ʻa eni ʻi muʻa ʻa Temaleti Vakasiola, kae pehē ki he tēpile ʻa ʻAnakava mo e kau longolongo poto he laukau ke na fakaava muʻa ʻetau tēpile, ka tau hokohoko atu. ʻI he taimi ko eni ʻoku ou kole ki he tā meʻa ko eni mei he Kolotau, mei Nukunuku, ke nau kiʻi tātā kae fakahoko e pāfē. Kātaki ʻe Siosiua, ʻe Siolatu, kātaki muʻa pea ke ʻoatu mo e palesiteni pea mo e ongo faifekau ke na meʻa atu ʻo kamata pea mo e kau VIP kae toki hokohoko atu ʻoku kei taimi lahi e pō pea kei lahi ʻaupito mo e teuteu ʻa e fānau mo e fanga makapuna he efiafi ni. Ko mou maau pē tā meʻa pea mou tā. Ko e ʻasinga ʻoku teʻeki laiseni mai ko. kole heni kia Fatima Fokololo ke ne lava mai muʻa ʻo ui ʻa e ngaahi keke ke fakaʻilongaʻi mo fakalāngilangiʻi ʻaki e ʻaho ʻo Sione Moimoi Lātū, pea hili ko ia, pea te tau toki hoko leva ki he ngaahi lea, pea hili e ngaahi lea. Pea hili e ngaahi lea ʻe fakahoko atu leva ʻa e ngaahi tauʻolunga ʻa e kāinga pea pehē foki he fanga makapuna. Pea ko e DJ ko eni heʻikai ke totongi he pehē ʻa e maika. Kole ke u fakatulou pea u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, mo e lotu lelei ʻi hono tāpuakiʻi ʻo e tuongaʻane ʻi he pō ko eni. Mahalo te mou fehuʻia pe ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku ou tangutu ʻi muʻa hē, pea u toe haʻu ʻo fai e fatongia ko eni ʻo Susana. Ko e taha pē au ʻi he fānau naʻe tutupu hake ʻi Helemonga, ʻia Pepe mo Peseti. Naʻe hoko pē au ko e taha ʻi he fānau ʻa Pepe mo Peseti. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ou tangutu ai ʻi muʻa hē, fakataha mo Noma, ka mou meʻa hake pē ki he tēpile, ko e fānau pē. Ko e tuliki ko ē, ko e tuʻukimuʻa ē ʻo Pepe. Peseti, ʻa e faʻē ia ʻa Sione, ko e meʻa ʻoku tangutu ai ē Selu ʻi muʻa hē. Selu tatu pē, talu ʻemau māvae, teʻeki ai ke toe fai ha feʻiloaki, ke u maʻu hono fakaiku. ʻAlisi, ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau. Sefili, ko e tama ia ʻa Malani. Pea mo Milika, ko e tama ia ʻa Sētesi. Ko e lahi ia ʻia Sefili mo meʻa. ʻI he ʻa Malani, Peseti, mo e toenga ʻo e fānau, ʻElisi, ko Vaikalafi ia. Pea mo Noma, ko e taha ia ʻi he fānau ʻa e tokotaha ia ʻi he taʻokete ʻo Peseti. Naʻa mau tutupu hake pē mo Noma ʻi he malumalu ʻo e fale ʻo Helemonga, mau hoko kotoa pē ko e fānau ohi, peipisita, meʻa kotoa pē ʻi Helemonga, ko kimautolu. ʻA Noma, ʻofa atu ʻoku ou toki sio eni ka ko e fuoloa ʻa e taʻefelongoaki. Pea mou meaʻi kotoa pē ʻe kimoutolu ʻa Saimone Helu, ʻoku nofo pē ia heni, ko e taha ia ʻia mautolu. Saimone, fakamolemole ʻoku ou siʻisiʻi au kae ʻikai ke u lava ʻo hanga ʻo hokohoko. ʻOku ou ʻilo pē, faʻa pehē pē ʻa Mōsese Lahi, Mōsese Lahi Vakasiuola, ko mautolu ʻoku mau fahu ʻi he kau Helu. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo, ʻikai ke u ʻilo ʻa e fakahokohoko, pe ko e hā, ko ʻElisia ʻoku ne ʻilo. ʻOfa atu kiate koe Saimone. Pea ko e ʻaho fakafiefia eni kimuʻa ʻi he fai e fatongia ʻo e keke, ka ko e ʻaho fakafiefia eni kia kimautolu, ʻa e fiefia ʻa e tuongaʻane. He ko e tangata anga fakalongolongo, naʻe hoko pē ʻa Sione ko e tamai mo e tuongaʻane, ʻemau ilifiaʻi heʻene anga fakalongolongo. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻeku sio naʻe fiefia Sione ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻene aʻusia hono taʻu 70. Sione, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻI he taimi ko ē naʻe maʻu hoa ai ʻa Sione mo Susana, naʻe hoko pē ʻa Susana ia ko e faʻē kia kimautolu. Hoko ko e faʻē, ko e matāpule, ko e tokoua. Pea ʻi he tuʻunga fakatokoua, ko ia ʻoku ou tuʻu ai he efiafi ni ke fai e fatongia ʻo Susana. Mālō, kau kiʻi fakahoko atu ā. Ko ʻEma mo ʻAlisi, pea mo Meili. Ko ʻEma ē ʻoku ʻi ai ʻa Peseti, ko ʻAlisi ē ʻoku ʻi ai ʻeku tamai, pea mo Meili, ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga ia heni, ka ko Meili naʻe mali ko ē ʻa ē ko ʻene fānau ia feʻaofaki Lose, pea mo e toenga ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e fānau ia kimui, ʻa e fānau ia kimui ʻi he tuʻa ʻo ʻEma mo ʻAlisi mo Meili, ʻOku mahalo ko e pē ha fakafofonga heni, ka ko ia pē ʻe ngata pē ia he toko tolu. Ka ʻoku sai kāinga, te u foki leva ki he fatongia ʻo e keke. Ko e meʻa ia ʻoku ou tuʻu atu ai ʻi muʻa ni. Ko e keke. Ko e tuʻuʻake ʻo e keke. Ko e keke ia ʻa e fefine ko eni tuʻu ki muʻa ʻo e ʻaho ni, Milika ʻOpona, ko e fahu ia ʻo e pō ko eni. ʻOku tau ʻi heni ai. Milika, ʻoku ou ʻofa kiate koe, ʻoku ʻi ai pē mo e sila. Pepe. Mālō, Milika, ʻoku mau ʻofa atu mo e fānau mo e fanga mokopuna kiate koe, kae ʻikai ha meʻa lelei. Ko e hono ua ʻo e fatongia ʻo e keke, ʻoku foaki ia maʻa Heilala Feʻaomoeata, ko e faifekau naʻa ne fai ai e fatongia lotu ʻo e birthday ʻi he pō ni. Heilala Feʻaomoeata, ko e faifekau. Pepe. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono sila. Mālō, mālō Pepe. Ko hono tolu e fatongia ʻo e keke, ʻoku hiki ia maʻa Saia Vea, ko e palesiteni ʻa Sione Moimoi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Saia Vea, ʻoku tauhi mai pē kiate au mo Peseti. Peseti, tauhi hake ʻa e keke ʻa e palesiteni, Saia Vea, kia Peseti, e tangataʻeiki ko eni, Peseti Vea, ʻe toki fakaaʻu atu ki ai. Hono keke, ʻi ai pē mo e sila, pea mo hono koloa papālangi ʻoku hiki ʻaki. Ko e palesiteni, Saia Vea, ʻoku tupu ia he fefine, kae tangata ē ʻoku tupu ai ʻemau fanga kui. Ka ko hai koā ʻa e hingoa ʻElisi, hai koā hingoa ʻo Semisi ʻAkote ʻoku mau tupu ai. Pea ko hono tuofefine ko Simaima ʻoku tupu ai ʻa e palesiteni, Saia Vea. ʻOfa atu. Fakahoko atu e ʻofa ki he palesiteni, Peseti. Mālō. Vela Faleloa. tuʻusi atu. Ko hono fā ʻo e keke, fatongia keke ki he pō ni, ʻoku foaki ia kia Selu Tatu, ko e fahu ia ʻo Pepe Peseti, ko e faʻē ia ʻa e tangata Pepe. Selu, ʻofa atu kiate koe. Ka ʻoku ʻikai ke haʻu Sila ʻaho, ka ke toki haʻu pē koe ka ke tuʻumālie. Ka ʻofa atu kia koe. Houʻeiki mo e kāinga, ko e ngata e fatongia tuʻa e finemotuʻa ko eni. He ko e toenga e keke, ko e keke ia ʻa koe mo au. ʻOfa atu kia kimoutolu, tuʻa ʻofa atu. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻafio ʻa hotau lotolotonga. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu mo haʻa faifekau. Tapu ki he ongo fāmili. ʻO tama kehe kia Sione. ʻOku ou ʻoatu e pō ko eni. Ka ʻoku ou kole ke ʻafaʻaki e fakatapu kau fai ko ʻoku ke fāfā. Ka pehē ke u tala atu ko e lea ko eni ʻoku tonu ke fai e helu. Ka ʻoku ou ui mai helu. Ka ʻoku sai ke ki hā hā. Ko e kaveinga ia ʻo e lea ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke fakamamafaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e houa ko eni, pe ko e pō ko eni. Ko ʻetau heni ko e fakaʻilonga ʻa e aʻusia ʻe Sione hono taʻu. Ka ʻoku lahi pē ʻa e taimi ʻoku tau fai kātoanga ko e ngaahi ʻuhinga. Ko e ʻoatu ʻetau fakakaukau fakalelei ki he anga ʻetau moʻui. ʻOku pau ke fakasitepu ia. ʻOku mou meaʻi kātoa pē kimoutolu ia. ʻA e fakahoko mai māmani ko eni. Ke faifai mai kau fononga. Ke hangē ko e pō ni ʻoku aʻusia. Ka fai pē hono fakaʻilonga ia mei he taimi ki he taimi. Mo hono lotua, mo hono hūfekina. Ko e hā fua e ngaahi ouau ʻoku tau fai ke fakaʻilonga e mahuʻinga. Ka ʻoku ou fie lave nounou pē ki he mahuʻinga ʻo e pō ko eni. Mahino pē ia. Ka ʻoku ou mamata he TV ngaahi taʻu ko ē, ko e faifekau ʻi Sāpālangi mei Nuʻusila. Naʻe lave ki he anga ʻetau moʻui ko e ngaahi taʻu. Pea naʻa ne fakamatala ki he anga ʻetau moʻui. Mahino pē kia tautolu ke tau moʻui. Ko e tuʻu pē ʻetau manava ke tau ʻosi. Pea naʻe talanoa mai ʻa e faifekau ko eni ki he anga ko ē moʻui ʻa e tangata fakaesino. ʻOku pehē ʻe he faifekau, naʻa ne lau he tohi. Ko ʻetau moʻui foki mo ʻosi meʻa kātoa pē. Makatuʻunga pē he tā ʻetau mafu. Ka ko e tuʻu pē ke tau ʻosi. Ko e foʻi ʻata ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke fakamamafaʻi he pō ni ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko ʻetau 70. taʻu 21, taʻu 16. Pe ko e hā fua e ngaahi taʻu. ʻA ia ʻoku tau sio pē ki he foʻi fika. Ka naʻe lave e pālangi ki he hanga ko ē ʻo tau, kai meʻakai pē kitautolu ē mo lotu. Ka ngalo kitautolu ia ʻa e foʻi mīsini ko ē ʻoku tau moʻui ai. Ko ia ʻoku ou fie fakamamafa he pō ni, ke ʻave ʻetau tokanga ki he mahuʻinga kiate au. He ko hono moʻoni, ʻoku moʻoni. Ko e tuʻu pē taha hotau mapu ʻo fakafakatapu, ko ʻetau mālōlō. Ka naʻe hanga ʻe Hisiana ʻo ʻomai ʻa e fakatotolo ko ē he kau tūʻuta. ʻA ia ko e taha hotau mafu. ʻA ia naʻa ku ʻilo ʻanenai foʻi fika ʻi ange ʻa e taha mafu. He miniti mo e houa. Mo faifai mai ʻo liuaki. Pea fakalilifu ia. Ko e mahuʻinga ia ʻo e pō ni. He naʻa ne pehē ko e toketā ko e miniti pē 3 tuʻu hotau mafu ka tau mālōlō. Pea ko e sio ko ē ki he pō ni, naʻa ku hanga ʻo kiʻi fikafikaʻi hifo e anga ʻa e taha ko ē ʻa e mafu. ʻI he houa 24, māhina ʻe taha, taʻu ʻe taha, liunga 70. ʻA ia ko e pō ni ia. Pe ko e taʻu 16, liunga 16. ʻOku fai atu e lau miliona. ʻA ia ko e mahuʻinga e pō ni kiate au. Lau miliona. Naʻa ku sio fau ia ki ai, mo kātaki pē. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakakaukau ki ai. Naʻe aʻu e lau taha ia mafu ki he 35 miliona. Sai pē foʻi fika ko ia. Pea kapau te tau vahevahe hake tolu, miniti ʻe 3. Ko e chances ko ē ki he mālōlō, lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e vahevahe hake tolu, 35 miliona ko ia. ʻA ia ko e foʻi ngāue ʻetau mafu, he foʻi taʻu ʻe fiha ʻoku te moʻui he māmani ko eni. ʻA ia tau sio leva he pō ni, ko e faingamālie ke te mālōlō ai, ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Kau tau aʻusia pō ni. Ko e mahuʻinga kiate au pō ni. Ka ʻoku lahi faufaua e fanongo he ngaahi kātoanga ʻo e taʻu, moʻoni pē ia. Pea kapau te tau sio fakamahuʻinga. Ko e fakakaukau hangē ko ʻetau lau ki he siliva mo e koula, mētali. Ko e ngaahi sio ʻe mahuʻinga. ʻOku fakakalasi pē. Fakatatau ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, mo e loloto ʻoku nau ʻi ai, mo e fuoloa hono faʻu. Pea ʻoku mahino ai pē ia, ko e tau aʻu tautolu he taeamoni mo e meʻa ʻoku mamafa ange ia. Koeʻuhi ko hono taimi. Pea ʻoku ou fie fakahoa pē au ki ai ki he pō ni. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate au ia. Koeʻuhi ko e faingamālie ko ē ke mālōlō ai ha tokotaha, ʻoku lahi. Ka ko ʻene hā mai ke hangē ko e pō ni, mahuʻinga ia kiate kitautolu. Kau tau hanganoa pē, ka ke tau fakakaukau he meʻa ko eni naʻe lave ki ai ʻa e faifekau ʻi heʻene malanga mai he TV. Pea ʻoku ou puke au he meʻa ko ē mahuʻinga kiate au. Pea ʻoku totonu ke tau mahuʻingaʻia pē ai. Pea tau kātoanga. Ka tau fakakaukau ki he fuʻu faingamālie lahi fakaʻuliʻulia ʻoku tau aʻusia hangē ko e pō ni, he ko e chances ko ē ke mālōlō, lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Vahevahe tolu e lima lau miliona ko ē. Ko hono faingamālie ke mate. ʻOku tau aʻusia e mōmeniti ko eni. ʻOku totonu ke tau mahuʻingaʻia ai. Pea ʻoku ou tui au, ko e ʻuhinga ia ʻo e pō ni. Fai hano lotu. Fai hano teuteu meʻatokoni lelei. Koeʻuhi ko Sione. Sione, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pehē ki he fāmili, pea pehē kia Heli mo e kāinga hono kātoa. Ko e kiʻi faʻahinga pē ʻoku ou fiemaʻu ke tuku atu he efiafi ni ke tau fakakaukau ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au, ʻoku ʻikai ke maʻu ha lea feʻunga ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e pō ko eni. Ka ʻoku nofo ʻi loto pē ʻiate au ia ʻa e fakakaukau ko e faingamālie lahi, faingamālie ke tau mālōlō ai. Mo mole ʻetau moʻui he māmani ko eni, ka tau hā mai ki he pō ni. Leveleva e fakaʻaho. Fakamālō ki he kāinga mei Foa mo e kāinga ʻo Helu, ne fakafofongaʻi mai ʻe Saimone Helu he efiafi ni. Ko e lea hoko mei he kāinga ʻo Pepe Moimoi Lātū mei Kolomotuʻa mo Longolongo mo e ʻapi ko Helemonga, ʻe fakafofonga he efiafi ni ʻe Seluvaia Tatu, ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa Molitoni Fīnau he efiafi ni. Kātaki ka tau pasipasi ange ʻa Selu Tatu ke ne fakahoko e lea. Mālō. Fakatulou atu. Kae ʻatā ke u fakahoko ʻa e fatongia ko e tongi e tupe ʻo e efiafi ni. Sione Moimoi, ʻoku tuku atu e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taulamahao ʻo ne ʻoatu ʻa e moʻui, pea mo e mānava ke tau kau kātoa he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia pea mo e ʻaho ni ke fakatahatahaʻi kimautolu ʻa e fāmili hono kātoa. Kau fakahoko atu muʻa ʻa e finemotuʻa fakahohaʻa. Ko e finemotuʻa pē eni mei Nukunuku, Vaotuʻu, Matahau, Siakoveongo, Toa ko Maʻafu, pea mo toki fakaʻosi atu. Ko hoku hingoa ko Seluaia Tongiʻaepau Taʻu. ʻOku ou tuʻu ke u fetongi e lea he ʻaho ni ko Molitoni Fīnau, ko e taha pē ia ʻia mautolu. Toki fakahohaʻasi mai pē au ʻe Paula ke u fakakakato e fatongia. Pea ʻoku ou lau tāpuaki mo lau monūʻia ke u fakahoko atu tamasiʻi Sione Moimoi pea mo Susana ʻa e loto fakamālō pea mo e loto houngaʻia ʻi he tauhi Susana ʻoku ke fai kia Sione, neongo ʻoku mau toki kiʻi ʻasi mai pē mo ʻAlisi kuo taha he taʻu, pea ʻikai ʻoku faʻa ʻasi tokolahi mai mo ʻAlisi ʻoku ʻasi taitai-taha. Ka mau fakamālō Susana he tauhi pea mo e fakakakato e fatongia, neongo ʻemau tōnounou. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili kotoa ʻi he siosio holo, fanga mokopuna ʻo Vangana Kauli, fanga mokopuna ʻo Tupou Hapa. Kātaki fakamolemole ka tōnounou ʻeku fakakakato atu hoʻomou ngaahi hingoa, pea mou fakamolemoleʻi au. Ko ʻeku kui, ko ia ʻoku siʻisiʻi taha, ko Matelita, Haʻana ʻa Tongi, ko ia ko ʻeku faʻē ia ʻoku kei moʻui pē ʻi Nuʻusila taʻu 85. Pea ʻoku ma nofo pē, fakahoko mai pē ʻofa ʻo Tongi kia moutolu kātoa. ʻIkai foki ke ngata ʻeku fiefia heʻeku sio ki he kaungā fefine ʻo, fānau e kaungā fefine ʻo Tongi mo Pepe, ʻi he taimi naʻe kei fai ai e feohi, hangē ko ʻAna Kava, ʻi he failengi kia Meleʻana Vakakolo. Pehē foki kia Koele Polo pea mo Hafafu, mo e ngaahi tauhi fatongia, mo e ngaahi tauhi vā naʻa mau sio tonu ai. Pea ʻoku fakamolemole atu pē, ʻe Sione, naʻa pehē ko haʻu au ʻo toe liliu e taumuʻa, ka ʻoku ou fiefia lahi ʻi he efiafi ni, ʻikai ke u toe ʻilo pe ko e hā ko ē. Pea fakamālō atu foki he kēkē, ke u kiʻi hao hake. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he fakakakato ʻa ʻeku kēkē ko au pē ko Saʻitaha, ko maʻu kēkē. Mālō ʻaupito Susana. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku manatu melie ki he ʻapi ko Helemonga, ko e ʻapi feʻofoʻofani. Naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ia pe ko hai e tuʻunga ʻo hai, ʻI he taimi ko ē naʻa mau nofo ai, hangē pē ko e fakahā ko ē ʻa Fātima ʻanenai. Naʻa mau toko ua kotoa pē, naʻa mau babysitter kotoa pē. Ko e toki ngaahi ʻaho pē eni ʻoku tala ai homau kehekehe, ʻa e ʻaho pē eni. Apart mei ai, mau tatau kātoa pē. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga, pea mo e fakamatavela, pea mo e kau ngāue ʻo e hōtele ko eni, hoʻomou tali ke mau ō mai ʻo fakahoko ʻemau kiʻi kātoanga pea mo ʻemau fakafiefia he ʻaho ni. Mahalo ko ia pē ʻa e fakahā ʻoku fakahoko atu, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e lea fakaʻosi he efiafi ni, fakahoko ia ʻe Sione Tapuʻosi, pea mei he kāingalotu ʻo e Siasi ʻAhofitu, ʻe fakahoko atu he taimi ni. Pea hili ko ia ʻe hoko leva ki he ngaahi tauʻolunga, pea pehē foki ki ha lea fakamālō mo ʻetau lotu tuku. Ka ʻoku ou kole kia Sione Tapuʻosi ke ne kātaki muʻa ʻo fakahoko ange lea ʻa e Siasi ʻAhofitu mo e kāingalotu ʻAhofitu ʻi he taimi ni, pea hili ko ia pea tau hoko atu ki he ngaahi tauʻolunga. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu naʻe fai ʻe Elu, kau fakahoko atu ʻa e fatongia kuo tuku mai kiate au ʻe Paula Moimoi ke u fai. Ko au ʻoku ou vale au he lea. Ka ko hoku taʻu 81 eni. Ka ʻi ai e tāvave hoku mafu, ka mo e fakatuʻupakē e lea. Pea mālō e kuo aʻu mai ki he maika. Ka u kiʻi talanoa atu pē muʻa ki he tangata ko eni ʻoku ʻoʻona e koloa. Kia Sione Moimoi Lātū. Naʻe teʻeki ai ke ʻAhofitu ʻa Sione Moimoi, ko homa kaungā tangata, ko homa kaumeʻa, ʻe hangē pē haku tokoua siʻisiʻi ʻa Sione, ka ko e tokoua lahi. Ko e tupunga ʻema maheni, ko e tamai ʻa Sione naʻe pule ʻi he ʻōfisi ʻo e MOU, ʻoku ou fakakaungātāmaki he ngāue fakatufunga. Pea ʻave au ʻe Pēseti ko e ʻalu ʻo fai ʻenau ngaahi langa honau fale. ʻO ma maheni ai mo Sione ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻeku tuʻu ʻo fakafofonga atu e Siasi ʻAhofitu, ʻai fakamatala kia Sione Moimoi. Ko Sione Moimoi, naʻe hoko ia ko e faifekau fakakolo ʻa e Siasi ʻAhofitu Nukuʻalofa. Kimuʻa ia ʻoku teʻeki ai ke u faifekau ai. ʻOsi e taʻu ʻe 10, mou fakafuofua ange. Taimi nounou pē ʻa e papi ʻa Sione he Siasi ʻAhofitu, ko e kiʻi tamasiʻi pē ia naʻe ʻulungaanga fakaʻotua. ʻIlo pē ia he kau nofo kotoa ko eni ʻi he ʻapi ʻo Sione, ko e kiʻi tamasiʻi naʻe ʻulungaanga angamalū. He taimi nounou pē ʻene ʻi he siasi, kuo fakatokangaʻi he kau faifekau, pea fakanofo ʻa Sione ko e faifekau fakakolo ia ʻo e Siasi Nukuʻalofa. Pea hoko ai ʻa Sione ko e taki ʻi he Siasi Nukuʻalofa ʻi he taʻu lahi. Ko e ʻulungaanga ia ʻa Sione, naʻe hoko pē ia ʻo faifekau ʻi homau siasi, ʻoku kei talavou siʻi pē. Toki fakanofo mai au ki mui, kuo u motuʻa au. ʻO toki fetongi ʻa Sione ʻi he tauhi homau siasi. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe Sione. Taimi naʻa ke tataki ai hotau siasi, naʻa mau ako mei ho ʻulungaanga ʻa e tauhi kakai ni. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina koe. Ke te ʻoatu ha ngaahi taʻu ke ke moʻui. Ko ho taʻu 70, ko e taʻu fakaʻotua pē ia. Talanoa pē ʻa e folofola, ko hotau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Ka ka ʻova ai, ko e ngāue ia mo e mamahi. Ko ʻete taʻu 70 ʻoku te fiefia, kuo te aʻusia ʻa e taʻu talaʻofa ia. Ko ʻete toe ʻova ai, hangē ko eni ʻoku ou ʻi ai, ko e taʻu 81, te toe loto mamahi. He ʻoku te ʻalu pē mo e mamahi ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e nunuʻa pē ia ʻo e taʻu ko ia. Ka ʻoku ou ʻofa atu kiate koe Sione. ʻOfa pē ke ke aʻu ki he taʻu 80 tupu hangē ko au. Ke ta kei fononga pē. Kei hoko pē ke fakalāngilangi ʻi he ʻaho kuo ta huli ai ki he ʻapi. Ke ta toe feʻiloaki pē ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he kāingalotu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ke tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ko e tamaioʻeiki ko eni, ka ko e faifekau fakakolo ʻa e Siasi ʻAhofitu. Ka mālō atu ki he fāmili ʻo Sione, kae ʻumaʻā Susana, ʻi hoʻomou tau kau fakataha ʻi he pō ni, pea mo e ngaahi fofonga fiefia. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ʻi hoʻomou fiefia. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga. Mālō ʻaupito. Kātaki ʻoku ou kole atu, ʻoku fakahoko mai meia Lisia Lātū, ko e sekelitali ʻa e fāmili. Ko e meʻatokoni ʻoku kei toe pē ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻo kapau ʻoku mou fiemaʻu, pea ko e keke ko ia ʻo e ʻaho ʻe tufotufa atu ʻi he kau ngāue. Ka kimuʻa ai ʻoku ou kole atu ke tau kātaki muʻa meʻa kātoa ki ʻolunga. DJ, tā mai ha fasi ʻoku ou ʻilo, ʻoku faʻa kole mai ʻa Talita Helu mo Tonga Health ke fakafuofua ʻa e peleti. Ka ʻoku ou mahalo naʻe fuʻu ifo pē kuki ia ʻa e hōtele Tanoa. Pea hangē ko e mei mohe ha faʻahinga. Ka ʻoku ou kole atu kātaki tau tuʻu ki ʻolunga ʻo kiʻi warm up kae hoko atu ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Kātaki DJ ʻomai ha fasi. Kātaki, mou meʻa kātoa ki ʻolunga. Mālie, mālie. Mālō ʻaupito DJ, lava e kiʻi warm up, kae toe hoko atu ʻa e polokalama, ʻo tokaʻi ange ko Pepesi pea mo ʻIte ʻoku na ʻomai e keke ʻaho, ki ha taha ʻoku ne fiemaʻu pea ko e meʻatokoni ʻoku kei toe pē ʻi he pafei ko eni ʻoku ou situʻa ki ai. Ko e fuofua tauʻolunga he efiafi ni. Ko e fefine vala kulokula ko eni mei he ʻAhanga. Naʻa ku ʻilo ʻoku maumau e ʻAhanga, naʻa ku ʻilo pē naʻe anga fēfē ʻene hao mai. Ko u kole fakamolemole atu pē, tuku pē muʻa kiʻi faingamālie ko eni. Ke u hanga atu ha kiʻi lea nounou pē. Ko e tomuʻa fakamālō pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e aʻusia e tuongaʻane ko eni, ko hono taʻu 70. Pea Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u hanga Maikai fō au hala ia. ʻOku ou ʻi Tonga ni ʻo lea he Maikai. ʻIo. ʻOku ou fakamālō atu pē ka ʻikai ha lea ʻe ke u fai. Ka ʻoku ou kole pē ke u fai pē ha kiʻi manatu melie. Koeʻuhi ko au, siʻisiʻi e faʻē, tama sia. Nau faʻa nofo pē ʻi longolongo, ʻi loto pē ʻe selu mo meʻa mo e ngaahi fāmili. ʻE Polo mo e kau tama ko ia, mau ʻi longolongo pē. Ka ʻoku ou fuoloa ko ē ke te lele atu ki Foa. Ko au pē tokotaha ʻoku ou nofo fakafofongaʻi e Foa kātoa ʻia Sione. ʻOsi kotoa e ngaahi fāmili ʻi Tonga ni mo muli ʻe ō ki ai. Ko au, ʻoku ou nofo fua e kavenga fāmili mo siasi mo fonua ʻo loto Foa, ʻo ngali Foa ai kau meʻa ko eni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e manatu melie ke u fai, momeniti ko ē naʻe teu ko ē tātāʻi ko ē ʻene moʻui. ʻO ʻalu pē kuo ʻasi ange pēseti siʻi ko ē ʻa Sāmiu. ʻE ʻa Sāpate. Pea ʻoku ou pehē atu, ko hai ē? Pehē mai faʻē, kuo u mataʻiloʻi ka fuoloa ʻeku taʻe sio ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi ko e ko e pēseti ē ʻa Sāmiu, ko ʻene taina ne pehē. Ko e fakaʻiloa ko e ka pēseti lahi hoku tuongaʻane. Kata pē ʻa pēseti. ʻOku ke angalelei ʻo hoko ka pēseti. Kata pē ʻa pēseti. Ko e tangata angalelei, ʻofa he fāmili, ʻofa ʻiate au, ʻoku ke ako ki Sālote. Pea hā fua ʻene ngaahi manatu melie. Ko e fakangalo ngataʻa kiate au. Koeʻuhi ko e ʻapi eni naʻe fai ka he mata mai ki ai, ʻa longolongo, ʻa hele monga. Pea ko ia Sione, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe feʻunga. Ke u fakamālō atu pē, ʻofa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe ʻatu ha taʻu 70 ke hoko atu. Ke tau toe feʻiloaki fiefia pē ha taimi ʻe Sione. ʻOfa lahi atu kiate koe mo e fanga mokopuna mo e faʻē atu. Ka ʻoku ou kole pē ko e kiʻi faingamālie ko eni ʻe fai heʻeku kiʻi mokopuna, ʻa e kiʻi foʻi tauʻolunga ke fakafiefia ʻaki ʻa Sione he pō ko eni. Pea ko e tuʻuʻanga e tauʻolunga, Susana, foaki atu ia ko e fāniki ʻa Hopeito mo Sione. Pea ka ʻi ai ha pale, foaki atu mo ia kiate koe, ko siʻi tauhi e vaivai, ʻa e tauhi ʻo ʻa Sione he ʻoku kei neongo pē ʻoku tō mekele, ʻoku tō taʻu 70, ka ʻoku kei mālohi pē ʻa Sione ia. ʻOfa pē Sione ke tau toe feʻiloaki fiefia ha taimi pehē ni he kahaʻu. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fāmili hono kātoa, pea ko e foʻi tauʻolunga ko eni, fakataha ia e Foa kātoa, loto Foa, Faleloa, mo hai fua mei Foa ʻi he pō ni, Saimone mo e ʻOtu tau fakataha kotoa pē he pō ni. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Mālō. Foa kotoa ki loto. Kātaki DJ, taimi pē kae fakahoko atu e koloa e kau tauʻolunga ko eni mei he ʻAhanga. He teʻeki ke taʻo ha foʻi mā lōloa ʻi Tonga ni, ko Foa naʻe taʻo foʻi mā mei Foa lele ko taʻo Tonga ni. Pea mo ʻene helikopeta ʻoku moʻui pē kae ʻikai ke puna. Long year pē ʻa Foa. Pea mo e kāinga mei he ʻAlo Hehea, mo e Maka ko Pauline. Nau siʻi kauvahavaha he ʻaho he efiafi, he fakahoko ʻenau tauʻolunga māfana, mo e ʻofa, mo e manatu ʻofa kia Peseti, ko e pehē foki e ʻofa ki he tangata pēfetei ʻo e ʻaho ni. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia mei Kolomotuʻa. Pea mo Helemonga, tauʻolunga ia ʻa e kāinga mo e fāmili ʻo Pepe Moimoi Lātū. Pea ʻoku taki mai ai ʻa Selu, ko Lesieli Moimoi Kaniuvalu, ke fakahoko e tauʻolunga ko ia ʻo e efiafi. Kole pē ke u hūfanga atu he talaʻofa kuo kamata ʻaki ʻe Haʻafanga ni. Ka kiate au ke fakahoko atu ʻa e finemotuʻa tauʻolunga, ko ʻUheina Kalaniuvalu, ʻoku mau fakatulou pē, ka mau kole atu ʻa ʻUheina ke ne fai ʻene tauʻolunga ʻa e kau Moimoi ʻi he tafaʻaki ʻa Pepe. Ko Pepe, ʻoku kau kotoa e tafaʻaki ʻa Pepe ʻa e kau kava, kau fīnau, ko e kau tatu, ʻa Nevea Selivaia. Kātoa mo e fāmili kotoa pē ʻo Pepe ka te mau fakalautelau atu. Ka mau kole atu kiate kimoutolu kotoa pē, fāmili ʻo Pepe, kātaki hotau taimi eni. Ke tauʻolunga ko eni ʻoku fakafofonga ʻe ʻUheina. Leveleva e fakahohaʻa. ʻo Pepe Moemoeā ko ē. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tālunga pē ʻe taha ʻi Helemona. Ko e tālunga hoko, kātaki pē Sione Moemoeā atu. Ko e kiʻi tauʻolunga fakatuʻu pake eni. ʻOku ʻikai loto e fānau mo e mokopuna ke nau hao hake he tauʻolunga ko ē naʻe toki ʻosi. Ka nau loto pē ke fakamahino pē he pō ni. Hūfanga he fakatapu, ko e fanga tuʻunga kulo eni ʻa Sione. Nau loto pē ke nau vela māfana, pe ko e hā e kiʻi peni ʻe taha ʻoku nau foaki he pō ni. Ka nau vela pē ke fakahaaʻi pē ʻe nautolu ʻa e tuʻunga kulo ʻa Sione. Ko ia ai teuteu mai Filise, ʻosi taimi ke tangutu ʻi lalo he vaʻe ʻa Sione. Ko e fakatuongaʻane ʻo Pepe Pēseti Lātū. Sālesi Mānoa Moimoi. Ko Kepueli Moimoi. Pita Lasike Moimoi. Taniela Manuheu Moimoi. ʻOtani Moimoi. Naʻe mahino pē ʻi he anga ʻemau tupu, ko e faʻē ʻa Sione Moimoi. Ko ia naʻa mau nofo hūfanga ki ai he anga ʻemau fetāngutu ʻi Helemona. Sione, ʻikai ke toe hiki ke tō ia. Ko e meʻa ko ē naʻe fai he kuohili, ʻe kei fai pē ia he kuonga ni. Pea fai pē ʻo aʻu ki pā mo ngāue ʻo tahi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu maʻau. Ko ʻemau talamonū atu ʻa Selemaia vahe 17 veesi 5. Pea folofola ʻa Sihova, monūʻia ka ko e mafi, pe ko e tangata ʻoku ʻikai falala ki ha tangata. Ko e meʻa ia ʻoku mau kei pipiki ai Sione. Pea ke falala ia ki ha koloa, ha meʻa taha. Mau kei falala pē, kei puke pē lotu naʻe ʻalu ʻa Tēvita Fīnau ko e kui ua ia ʻa Pepe. Ko Tēvita Fīnau. Pea mo Mele Havea. ʻAlu ʻa Tēvita Fīnau tokoni kia Molitoni hono liliu e Tohi Tapu mei he lea fakalatina ki he lea fakatonga. Tau ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ni. Ka ko ia pē, mau talamonū atu kia koe he pō ni. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ko ia ke ne fakamalumalu koe ʻi he ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko ʻemau fiefia pē, ke ke fakataulama hao he ʻOtua hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e kiʻi tuʻunga tauʻolunga ko eni. Pea ʻoku loto māfana pē fānau mo e fanga mokopuna. Ko e kiʻi motuʻi veve ko ia. Foaki atu ia maʻa ʻAnisi. Ko ia tuofefine ʻoku ʻi heni he pō ni. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga. Foaki atu pē ia ko e kiʻi peni kapa pē taha. Foaki atu ia maʻa Sione Moimoi mo Susana he pō ni. Mālō. Ko hono taʻahine tauʻolunga, ko hono mokopuna ia fakatulou. Ko homau monūʻiaʻanga e fāmili ko eni mau tuʻa. Ka kuo ʻi ai e fānau ʻo maʻu hoa ki houʻeiki. Ko e tauʻolunga kuo ʻosi ko Kalaniuvalu ia, ko e tauʻolunga ko eni ko e fakamokonga ko e fanga mokopuna ʻo Fakatulolo. Ko ia ai, mālō ʻaupito. Ke Kole muʻa ke u hao atu he faingamālie ko eni. Mahalo pē ʻe ʻi ai e tokolahi te nau ʻekea e finemotuʻa ni. Ka ko e tauhinga ko eni mei he fāmili pē ʻo Pepe, mei Vavaʻu, mei ʻUtui. Naʻa mau lele mai mei Vavaʻu ʻo fai fatongia e fāmili he ʻapiako Hiliati. Sione, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. Ko koe ʻa e tamaioʻeiki naʻa ke hanga ʻo tokoniʻi homau kiʻi fāmili. Ko koe naʻa ke ʻofa lahi ki homau kiʻi fāmili. Pea mau hiki atu he Kolisi Piula, Paula, Mōsese, Siua, Pepe. ʻOua ʻe ngalo hoʻomou ʻalu ʻo hē ʻi muli, pea mou manatua mai e finemotuʻa ni. Ko au naʻa ku hanga ʻo tauhi kimoutolu he Kolisi Piula. Manatu maʻu pē ki heʻetau kiʻi fakapaʻi kapaika ʻi Kolisi Piula. Sione, ʻofa lahi atu kiate koe, hoʻo tokoni, mo hoʻo ʻofa ki homau kiʻi fāmili. Tuʻunga ia e houa ko eni, mau pehē pē ke mau kau pē muʻa he lau he pō ko eni. Māfana e kiʻi fāmili Taione he houa ko eni, neongo pē kuo mamaʻo atu e husepāniti, ka ʻoku ou kole atu ki he Taione kotoa pē ʻe pē, lava mai ke fai ʻetau kita ʻolunga, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito e peni, ʻo Leine, ʻo e fānau he fakahoko e taulunga ʻofa e fefine. Ka ko e taulunga fakaʻosi eni e efiafi ni, ʻe fakahoko ia ʻe Susana Lātū Junior. Pea taulunga ki he hiva ko ia ʻo Peseti Lātū, e hiva ʻOneata. Pea naʻe ʻeke takaholo pe ko e faʻu ʻe hai, tā ko e foʻi faʻu pē ia ʻa Susana. Pea ko e fai fatongia he efiafi ni, he ʻoku ou fua pē pea u toe fakakakai. He ʻoku lahi ʻa e kui ʻa Susana, ʻa Soli Pulu ʻia Mesake, naʻa ne faʻele ʻa Sisi ʻUno, faʻē ʻa Futa. Pea fakahoko mai leva ʻe Lisia, ko e fakakakai pē mo ia ʻo Makonga Saafi. Ke u haʻu ʻo fai muʻa e MC he efiafi ni. Pea ko e tangata sia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga hoʻo ilifia kia Susana, pea mo Sione, ke te haʻu ʻo fusi atu mo au ke u kau mau he ilifia. Ka ko e kole atu ki he taameʻa ke mou lava mai ki loto, ka tau fakaʻosi e kātoanga e efiafi ni, pea hili ko ia ʻe fai leva ha lea fakamālō, pea ʻoku kei fekihiaki ai ʻa Paula pea mo Susana pe ko hai te ne fai e lea. Totonu e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāingalotu, pehē foki ki he kāinga kotoa. ʻOatu e fakatapu he efiafi ko eni ki hoku tuongaʻane ʻofeina, Sione Moimoi, ʻoku atu. ʻOfa lahi atu kiate koe Sione. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua hoʻo aʻusia ho ʻaho 70 ʻi he ʻaho kotoa. ʻOatu e ʻofa lahi atu pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakafofongaʻi ʻa e siʻi ʻofa mai ʻa homau taʻokete, Fuaʻina, Peleti, kae ʻumaʻā Tolo, ʻOlive, Lose, ko siʻi folau hola ʻa Mele, pea mo au, kae ʻumaʻā Fakatese. Kau ʻofa lahi atu kiate koe Sione, pea ʻofa ke kou mamalini mai, ʻa e lima ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku ongo moʻoni he ko e lava mai he ʻosi ʻa e kātoanga ni, ka te u siʻi foki atu ki Siapani. Pea ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e pule ʻa e ʻOtua, ke toe fakahā pē ʻiloa. Fakahā ke tau lau, ko e ʻOtua pē ʻa e tataki maʻatautolu. ʻOatu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni, mo e fāmili masiva, ʻi hoʻomou loto lelei mo fiefia ke tau kaungā fakataha mo e tuongaʻane ko eni ʻi hono ʻaho fāʻeleʻi. Kau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻena mau tupu hake, fāmili masiva, ka ko e ongo mātuʻa naʻe ʻofa. Kau fakafetaʻi he ko e ongoongo naʻe hiki atu, ka naʻe tā sīpinga kiate kimautolu ke mau muimui he lotu. Fakatauange pea ʻoatu ʻa e ʻofa, he ʻikai te u faʻa lau hingoa, naʻa tō ha hingoa. Pea ʻofa ke mou folau, he mou foki atu ʻi he ʻEiki, kapau te tau māvae, foki mau ʻi he ʻEiki, pea ko e ʻOtua pē hotau falalaʻanga, ka moʻui ʻiate ia. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Ko hoku hingoa ko Mali, ʻoku ou fakapaea ki Siapani ko eni, ko Mali Vilaka. Mali ko au ko Alice Kashiwamura, ko Mali ko Hirako Kashiwamura. ʻOfa lahi. Ko e fai haʻatau lotu fakaʻosi, tāpuni ʻaki e kātoa. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻAfiona, kātoanga mo e mālali fiefia ʻo e efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ʻOtua ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, pea ke fakakakato mai ʻa e tuʻunga ʻo e fai fatongia ʻo e efiafi ko eni, pea hili ʻo hoʻo ʻofa, ʻe kei lakalaka ʻi monū ʻi he moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki, Sione Lātūmoemoe Lātū. ʻIkai ke ngata pē ʻi he efiafi ni, kae pehē ki he hokohoko atu, kae ʻoua kuo hoko mai ʻa e pule ʻa hoʻo ʻAfio ki he anga ʻo e fononga. Mau lotu ʻe ʻOtua, ke ke hanga ʻo fai tāpuekina kotoa kimautolu ʻi he efiafi ni. Tāpuaki mai kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Kae tuku ke malama mai ʻa e nāunau ʻo e fofonga ʻofa ʻa Sihova, pea ke ne foaki atu ʻene melino. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ʻafio ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo tau tutupu pea mo ia, ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo ʻi ʻitāniti. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, pea fakafofongaʻi atu e fānau, Paula, Mōsese, Sosiua, kae pehē kia Pepe Kato Kakala, pea mo Nesi, Susana Pulu Lātū, ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hono kātoa. Kae kole pē ki he DJ ke tā mai ha kiʻi fasi. Pea ko ia pē ʻoku fie nofo heni ʻo pōtalanoa pea mo Sione pea mo e fānau, ʻoku kei ʻatā pē hōtele kuo tui mahalo ke tau tuku ki he tahataha. Mālō ʻaupito.